Pab thaj nam npis tias, saib koj ob tug hluas nkauj koj teem tuaj tim pab thaj nam npis tsev na, saib koj xa los koj cia pab thaj nam npis xa. Yog tias koj tsis xa no ces koj hais ncaj qha mus pab thaj nam npis thiaj paub xa. Tab sis yog pab thaj nam npis xa ne koj tsum muab 5000 mus rau los, los tias koj muab 5000 los tsis txaus na. Tsuag. Xab, koj mus qhov twg na? Kuv xav mas kuv yeej tsis tau teem cov hluas nkauj tuaj tom pab thaj nam npis tsev na. Ua cas koj yuav muaj nyiaj ua luaj li os? Ib xyoos mas koj niam teem ob tug hluas nkauj, ib xyoos mas koj niam teem ob tug hluas nkauj yog? Koj pom kuv teem tsawg tug hluas nkauj no? Kuv tseem xav tias ua cas Xab yuav los hais li ntawd kuv tseem tsis to taub qees na. Cas koj maj tsoo kuv taub hau luaj li? Koj pom kuv teem pes tsawg tus los koj mam hais mas. Koj kuj mus xyuas tom pab thaj nam npis tsev ha. Ho yau, tsis txhob mus xyuas li los mas. Pog tsaib no mas kuv tau teem ob tug tuaj thiab kuv twb muab xa rov qab lawm ne. Ne, tsis tau teem los yog pog tsaib no yog. Koj tus ko, niam tos tsis tau kiag li. Nplaum, Maum Npib tias koj coj Maum Npib pw ib hmos tom mos txwv, koj tsis tau them nyiaj nqi hoob thiab koj tsis tau them Maum Npib li nqi na, 5000. Koj mus them, tsuag, Maum Npib tsis tau siab, Maum Npib hais ua plaub tuaj. Nag hmo kuv twb nrog poj niam pw na, cas hais tias kuv mus puag Maum Npib pw tom motel no as. Hau, koj twb tias Maum Npib neb tsis sib tham los ne, ua cas Xab tuaj hais li ntawd thiab? Koj niam, nag hmo kuv twb tseem puag koj pw na, cas Xab hais li ntawd kuv tseem xav hais tias yog ua li cas na, Xab npau suav los yog cas na. Thaum kuv tsaug zog koj sawv pais xwb mas, tos no no kuv. Saud muaj xeem ntawd xim hauv no muaj cav taws ib ua nrog kuv ua phas yas na. Yeej tsis tau ua tiag tiag os, kuv yeej tsis tau coj Maum Npib mus pw tom motel tiag os. Xab nej yog ib qhab nab na, tau Xab paub los Xab yeej pom koj ua na. Lom zem tiag hnub no, tav no nrhw tau tawg tas. Koj kov npliag lawm sib nrauj. Tsis tau qhab ntawd. Looj Tsos na, koj tus tub Xab no dag dhau lawm, ua rau poj niam wb sib ceg sib ceg tshuav sib nrauj xwb. Yuav mus hais koj na, kuv ua txiv kuv tseem raug dag hnyav tshaj koj na. Poj niam muab kuv xyuas hnyav tsis hnyav rub pob ntseg tshuav tu xwb, yuav los muab kuv phais tsib. Yog li ces koj xuas rau kuv na, saib koj puas kam. Nyiaj txiag ib leeg nrab, kuv mam ntiav neeg ua khawv koob muab nws xyuas xwb no. Nyiaj txiag tsis teeb meem na, cov tub liam liam no koj yuav tau qhuab qhia rau na. Yog li ntawd ces ib leeg ib nrab na. Cas hnub no yuav zoo kuv siab luaj li, tsuag nkaus li kuv twb tsaug leb lawm na, li cai laiv. Li cai laiv. Ces hnub no koj yuav zoo siab luaj na. Zoo siab tiag tiag. Koj hnov tsis kawg tsis tsuag tsuag muag lawm na, tsis txaj li mus. Tsam no koj lav kuv tus ntxhais na. Nws twb tias tsau tsau lawm nws tsis noj no los koj nim ib sij pub ib diav ib sij pub ib diav. Tsam no ciaj thiab tuag los koj lav na. Plab loj loj na, ib sij pub ib diav plab luaj no na. Niam tais, kuv twb tsis paub neb lawm kuv lav tau li cas lawm. Tsam no ua txuj tsis paub yog koj xub a leej twg, tus ib sij coj mus nram qab txhab, ib sij coj mus pem nkauj npua, ib sij coj rau ub rau no, ib sij pub diav, es tsam no plab tsau tsau no es koj tseem ua txuj tsis paub na yog. Kuv lam tau cab mus tes qab txhab nkauj npua na, kuv twb tsis paub neb, kuv ua cas lav na. Tam no ces lav tsis lav los koj neeg lawm xwb os. Xab, koj mus ua cas rau tus ntxhais no yog ib plab loj luaj no? Luag tsis noj koj pheej pub ib sij ib diav ib sij ib diav, koj yuav tsum lav na, lav peb txoj na, peb cov noob no tsis pub. Xiam tshwj li ho lav no. Lav cas na txiv, kuv twb tsis paub nkawd na, kuv twb tsis tau mus tham kuv lav tsi. Tsis paub tsis paub cas lawv taug kev ntsoov tuaj tom peb lub tsev no na. Tsov tom koj twb muaj nyab no na. Thaum twg koj txawm sim mus tham lawv muaj me nyuam no na? Ntau mus tham cas na, lub nrog nraim koj xwb ne. Nrog nraim kuv ces lawv thiaj li muaj me nyuam lawm. Koj lawv leej yog kuv cas na, xyov leej twg li me nyuam na. Koj tus ntawm koj mas tsis txiaj li tiag. Hais li no xwb mas, tij tsis tau kwv tau, tij tsis lav kwv mas lav na, txiv. Lav li cas na, Xab li pam ham Xab mam lav Xab na. Tsis mus lav thiab. Tij twb tsis tau kwv tau. Kuv tsis lav, li cas kuv tsis lav. Koj lub siab koj qias neeg dhau os, kuv tsis nrog koj nyob li na. Tsaug rau tej txiv ces kav tsij los yuav los mas. Nej cov txawj sib hlub na, pub ib diav mov mas niam tsau lawm tsheej xyoo os yom. Koj qhia tsi na? Kuv tsis tau tham na. Nyuj siab tsis nyuj siab os, txoj kev dag txiv tus laus mas, txiv haj tseem ua laib laus dua nws thiab, nws nyuam qhuav laib xwb, txiv twb huam nab laib li. Neb tsis txaj muag los cas neb tuaj sib zij tsawg neb na?